Saida tan, bondia, bem-vindo ba média, jornalista sira hotu ne'ebé marka prezensa ohin loron. Atu hato'o ha'u-nia komunikadu de imprensa em relasaun ba asuntu ne'ebé ke la'o agora iha Parlamentu Nasionál. Komunikadu de imprensa. Povu Timor-Leste iha territóriu tomak ne'ebé ha'u serví no hana'i. Ohin, ha'u Prezidente Parlamentu Nasionál hakarak informa ba públiku kona-ba tentativa hadau Prezidente Parlamentu Nasionál nia podér ne'ebé halo husi Vise-Prezidente Parlamentu, Deputada Maria Angelina Lopes Sarmento. Aktu sira ne'ebé konsidera nu'udar tentativa hadau podér mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, iha loron 13 fulan Maiu, tinan 2020, bankada Fretilin, PLP no KHUNTO dirije rekerimentu destituisaun Prezidente Parlamentu Nasionál ba fali Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál. Aktu ida-ne'e viola Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 99, númeru 3, Rejimentu Parlamentu Nasionál, artigu 17, kona-ba kompeténsia Prezidente Parlamentu Nasionál nian. Rua, Konstituisaun artigu Konstituisaun artigu 99, númeru 3, hateten momoos katak Parlamentu Nasionál reúne ordinariamente tuir konvokasaun Prezidente Parlamentu nian. Ne'e Konstituisaun artigu 99, númeru 3, hatete klaru loloos katak só Prezidente maka bele halo konvokatóriu ba plenária. Tanba ne'e, Vise-Prezidente Parlamentu, Maria Angelina Lopes Sarmento, nia aktu sira-ne'e viola Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Lei Organizasaun Funsionamentu Administrasaun Parlamentu nian, LOFAP, Kódigu Penál no Rejimentu Parlamentu Nasionál. Tolu, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Lopes Sarmento, obriga Xefe Divizaun Apoiu Plenária, Kadiplen, Señór Quintiliano Ace, atu ajenda no viola Rejimentu Parlamentu Nasionál, artigu 22, kona-ba kompeténsia Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál sira-nian. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál só bele ezerse Prezidente Parlamentu Nasionál nia funsaun bainhira hetan delegasaun kompeténsia husi Prezidente Parlamentu Nasionál, tuir rejimentu artigu 22, númeru 3. Haat, tuir prosedimentu normál iha Parlamentu Nasionál, Prezidente Parlamentu mak iha kompeténsia atu konvoka konferénsia líderes bankada hodi aprova ajenda ba plenária. Lima, bainhira líderes bankada sira aprova ona ajenda, maka Prezidente halo despaxu ba Diplen prepara ajenda ba plenária. Se la iha reuniaun líder bankada, maka plenária mós la iha. Neen, Xefe Diplen konsidera katak prosesu ne'ebé Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, halo ne'e kontra aktu normál funsionamentu Parlamentu Nasionál. Nune'e, devolve fila fali despaxu ne'ebé ba gabinete vise, devolve fali despaxu ne'e ba gabinete vise-prezidente nian. Hitu, tanba la konsege obriga Diplen, Vise-Prezidente Parlamentu Maria Angelina Lopes Sarmento halo despaxu ba Sekretáriu Jerál atu ajenda plenária ba loron 18 fulan Maiu tinan 2020. Ualu, Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál devolve despaxu husi Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, tanba konsidera despaxu refere kontra lei organizasaun funsionamentu administrasaun Parlamentu Nasionál nian, lei LOFAP, artigu 7. LOFAP artigu 7, artigu 7 hateten katak tenke iha delegasaun kompeténsia husi prezidente ba vise-prezidente Parlamentu por escrita antes vise-prezidente bele toma funsaun prezidente Parlamentu Nasionál ninian. Aktu sira-ne'e konsidera nu'udar hahalok hadau podér ne'ebé kontra Konstituisaun da Repúblika, Kódigu Penál, Rejimentu Parlamentu Nasionál, no lei organizasaun funsionamentu administrasaun parlamentár nian. Prezidente Parlamentu Nasionál reafirma katak bazeia ba Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 86, alínea F, Parlamentu Nasionál to'o agora hein hela desizaun Sua Exelénsia Prezidente Repúblika ninian liga ba disolusaun Parlamentu Nasionál, bazeia ba ne'e Parlamentu la aprova Orsamentu Jerál do Estadu 2020 iha 17 de janeiro 2020. Tuir artigu númeru 2, artigu segundu númeru 2 Konstituisaun nian hateten Estadu hakru'uk ba Konstituisaun no lei oan sira. Hanesan Prezidente Parlamentu, ha'u husu ba órgauns no ita hotu-hotu atu hakru'uk no kumpre regras ne'ebé regula iha Konstituisaun da Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Obrigadu barak ba povu Timor-Leste, no obrigadu barak ba ita-boot sira hotu ninia prezensa. Obrigadu. Senhor Presidente, se a senhora Vice-Presidente insistir em reunir o plenário, que medidas é que o senhor Presidente vai tomar? Eu só queria frisar que a lei está bem regulado, divide competências para cada órgão, presidente e vice. Espero que nós todos cumprimos o que que está regulado na lei, na Constituição e nas leis. Somos um Estado de Direito Democrático e um Estado de Direito. Se haver alguma coisa, processa conforme as regras estabelecidas e não tirar, assaltar o seu poder sem através de um processo normal. Señór Prezidente, bazeia ba artigu sira ne'ebé maka ohin Prezidente nian sai ona, karik posivel plenária obrigatóriu ne'e akontese duni husi vise sira, dalan legál saida mak Prezidente atuál atu buka hodi nune'e labele viola ita-nia artigu ne'ebé maka ohin Prezidente nian sai ona? Sin, tuir Prezidente nia funsaun katak ohin la iha ajenda ida ne'ebé ka fiksa aprova ba loron ohin. Se iha ajenda ruma, ou tentativa ne'ebé halo, ne'e fora husi responsabilidade ha'u-nian. Ida-ne'e atu hela klaru, katak Konstituisaun, artigu 99, númeru 3, hatete katak konvokatória só Prezidente mak bele halo. Se atu delega ba vise sira tenke iha delegasaun ida eskrita ou ba la'ós hanesan ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak friza, se para ita hotu, hanesan aldeia ne'e ikus, mai ita hotu kumpre, se ita deklara an dehan Estadu ne'e Estadu de Direitu, mai ita kumpre Konstituisaun, lei sira ne'ebé vigora iha ita-nia rai. Obrigadu barak. Señór Prezidente, sira obriga duni halo ajenda obrigatóriu ne'e, oinsá? Ita, depois ita haree saida mak akontese ba oin. Mas pozisaun mak ne'e. Ohin la iha ajenda. Obrigadu. Karik sei iha planu atu lori ba tribunál bainhira vise viola lei? Ya, dalan hanesan ha'u dehan tiha ona, ita Estadu de Direitu, Estadu ne'ebé iha regula tuir regras konstitusionais ne'ebé iha, iha dalan saida ne'ebé bele halo. Asaun saida de'it. Obrigadu barak. Mas, ó Senhor Presidente, no quadro do Estado de Direito, o Senhor Presidente considera aceitável que uma organização como a Brigada Negra ameace vir tomar o Parlamento? Acha que isso se enquadra no Estado de Direito? Eu não quero meter no assunto de outras organizações, porque esta é a competência. Mas acha que é grave haver uma organização que faz uma ameaça dessas? Sim. Eu acho que não queria debruçar neste assunto. Obrigadu. Sim. Obrigadu barak.